Hello, ngok video so kaluné appíng Mising réngam ngo Korina Pegu kumpasudung. Ngo silo first time vlogging ikol gídung. So silokké vlog sém ngolu bahir do édémpé gígel mama, ngoluk okum yapkuru do ngolu, sé ngoluk ajon keijoniman ko ngolu, ngo édílo gídung, sé Piya Pegu bí ngo ajoné, odokké ngo. Odokké bala ajon ekjoni ko, Pranita. Hi bito. So video dém arombho yébo. Aba silokké video sé, odokké video sém kabo karang mílo like panamé, share panamé, odokké channel sém subscribe panamé.